bullshit, man. I'm a bit of an imposter tonight. What was that? Guys, aren't you guys a bit worried tonight, though? Yeah. The guys, the Lightning. Okay, hold on. Who is this dude? Come on in here. Come on here for a second. Aren't you a little bit scared that they're not going to beat the Leafs in the playoffs? I'm a bit scared tonight. I'll be real. I'm happy that we won, but I'm a bit scared. They might be the ones to let them pass the first round. Well, bro, if you look at the last couple of seasons, we all got scared, but they still got past the Leafs. I know, bro, but like they look weak tonight, bro. Yeah, we stomped all over them. Bro, if you look at the losses of the Habs compared to the Tampa Bay Lightning, can I know? That still doesn't change the fact. Hold on, I have a question. Hey, Nikita Kucherov. What happened? Nikita Kucherov. What happened? How about Montembeau? Are you kidding me? Are you kidding me? Are you kidding me, Nikita? Where the heck were you tonight, man? Joel Everson was fucking lighting, and fucking Montembeau was fucking stopping everything. I know. Montembeau became prime price. He is prime price. No, he's not. Vasilevsky is the best goaltender in the fucking league. No, he's not. They're gonna change the video in the pregame to remember when Carey became the GOAT. Remember when Monty became the GOAT against the Tampa Bay Lightning because they're absolutely mid. They're so mid. I got a question for everyone, okay? Do you think tonight, with 2 more wins, it's Game 6, right? Yes. I woke up from a coma 2 years ago. So we're Game 6. So if we win in the next game, we win the Stanley Cup, right? Is that how it works? Yeah, for sure. Yeah, for sure. Yeah. I think only one thing. If Jake Allen's in net, we're losing. If Montembeau's in net, we are winning, and we're winning the Stanley Cup. That's what's going to happen. As long as Raphael Harvey Pinard plays, it's an automatic W. I got a question for everyone. Did you guys see what happened to Anderson at the end of the game? He deserves it. He fucking deserves it. No penalty on the play. He deserves it. Anderson deserves to be carried like a king because that's who he is. Come on. Okay, what do you think went in the minds of the ref when they decided not to give a penalty for that? I know, right? What do you think happened? Le gars était saisi. Le gars était saisi. What happened, man? What happened with the ref, sir? What's your explanation for that? All I know is that Mr. Kolkov ain't there tonight. Jesus Christ, I've never seen someone do it that viciously. That was pretty vicious. You got something to say about the game tonight? That's very good. It is very good. Lightning! Yeah! I got something to say. You got something to say. Don't boo me, but I'm a Toronto fan. I'm a Toronto fan, but I came here tonight with my brother and his cousin. Yeah. But I cheered for Habs tonight because I'm a hockey fan. So Well, yeah. you're also a fan of the Tampa Bay Lightning losing. You're gonna hope that happens more often. Oh, of course. But yeah, so tonight was good. Listen, you feel more confident about facing the Lightning now? Definitely, I do. You think they're gonna make it past the first round? But go Toronto! I'm sorry. We can't accept that. What? Is that I thought that was a Seattle Kraken. T'as-tu quelque chose à dire ce soir? J'ai honte à dire que fuck Sergachev. Fuck Sergachev! Yo, Drouin over Sergachev juste pour le play qu'il a fait à la fin. Là. For sure. Sergachev a juste poussé Anderson, c'est totalement gratuit. C'était gratuit. Drouin qui se fait bench, qui marque un but, il s'est prouvé à Martin Saint-Louis. Oui ou non? Oui. Est-ce que tu le re-signes, oui ou non? Je le re-signe en bas de 2 millions. En bas de 2 millions? Toi, tu le re-signes? 1 million, 2 millions, une année ou deux. Juste pour laisser sa chance. Écoute, Pezzetta a plus de buts que Drouin, OK? Je suis d'accord. Pezzetta, c'est un fighter. Non, mais je veux dire... C'est le policier. Oui, je sais. Mais entre Pezzetta et Drouin, tu gardes qui, par exemple?
J'aime l'énergie à Pezzetta, Oui. mais Drouin, c'est un bon playmaker. Même s'il marque pas beaucoup de buts, C'est les battu mains. il a ce des soir. belles passes. Il s'est battu. Il a Il s'est montré- prouvé. Il a montré son caractère ce soir. Entre les deux, tu pourrais pas choisir. Drouin, c'est les mains. Parce que, check, on peut pas signer tout le monde. Pezzetta, on en a On d'autres. a évidemment le fameux Wideman à re-signer aussi. On a C'est qui you le know, policier? des C'est qui- gros c'est qui- joueurs à Je te re-signer. pose une question à toi. C'est qui Oui. le policier de l'équipe? Le policier, ben, entre Jacky et C'est Pezzetta, tu sais, Jacky. Tu viens de le dire en premier. C'est Jacky. Oui, mais... C'est pas Pezzetta, c'est Jacky. Fait Mais qu'on des a gars- besoin de signer Drouin en bas de 2 millions. Oui, mais Pour des gars un de troisième, quatrième trio, par exemple. Si tu gardes... Imagine le quatrième trio, Belzile, Harvey Pinard, puis Harvey puis Pinard, ça Pezzetta. va sur le 2. Ça va sur le 2. Ça va sur le 2? Ça va sur le 2. Regarde comment Ah il joue. ouais? C'est un Québécois fier d'être ici. Est-ce que ça fait une différence, tu penses? Ben oui, Moi, je ben pense oui. qu'il montre Regarde-le. l'exemple par son... Il met son cœur à la glace à toutes les soirs. puis Mise il en montre échec. l'exemple pour les Échec autres. avant, man. C'est un fou. Harvey Hey. Pinard, c'est un fou, Oui. man. Puis là, est-ce que tu T'as restes... checké la game d'assaut? Ben oui. Non, il a travaillé fort en maudit. Troisième trio. Parce que, check, si on essaie de signer des agents libres, on fait des trades, tu penses pas que Kent pourrait trouver des gars de deuxième, premier trio Qui ça cet va aller été? chercher? Qui ça va aller chercher? Je te Ben, pose à avec toi. des trades. Là, c'est à toi l'entrée. Ben, Qui yo, ça va aller chercher? il y a 300 joueurs dans la LNH, je peux pas les choisir. Ben là. Peut-être on va voir Connor McDavid, je sais pas. Je sais pas encore. Donne du content, là. Moi, je sais pas qui on va recevoir. Mais par exemple, OK? On a beaucoup de défenseurs en ce moment, OK? On a Barron, on a On a ci, beaucoup on de a ça. jeunes. Goulet. Il va falloir en échanger quelques-uns. Heinemann qui revient aussi. Heinemann aussi. Il revient, là. Sur là, est-ce que tu serais prêt à échanger certains défenseurs qui sont jeunes pour avoir des attaquants de premier et deuxième trio? Moi, je pense que ouais. On a besoin Avec d'une tous ces défense. Jackie. On a besoin d'une défense. Moi, j'ai. Ben, avec tous les jeunes défenseurs qui arrivent, il y a Lane Hudson qui brûle Annecy. Ben oui. Il y a Mailloux qui est en train de... C'est ça. Qu'est-ce qu'on fait avec eux? Ils sont tous gauchers. C'est un statement. Mailloux, je te dis, ça va être dans la première paire de défense l'année prochaine. Ah ouais. L'année Bon. prochaine. L'année prochaine. Lui et Goury. Non, pas Goulet. Matheson Puis Mailloux. avec Mailloux. Offensivement, défensivement, première paire de défense. Est-ce que tu penses que ça peut se rapprocher à Markov-Subban? Un jour. Parle-moi pas de Subban Un ici, jour. là. Parle-moi pas de Subban ici. Pourquoi? Pourquoi? Un jour. Est-ce que à la fin, est-ce que tu te sens correct avec l'échange Weber-Subban? Ah, complètement, mon gars. Tu sens correct. Weber, il a été absent tout le long de sa fin de carrière. Oui. On l'a pas vu dans C'était pas les correct ce estrades. qu'il a fait à la fin. Il y avait une loge en haut. Oui. Juste là, là. Ben oui. Il y avait une loge, il est pas allé. De la saison, il est pas allé. non. Il est allé au Prédateur. Il est allé voir son ami. Mais. Il faisait quoi? Subban, il est venu. Il a son hôpital ici. Ben oui. Il coopère avec l'hôpital, il est venu. Ça fait toute la C'est un différence. showman, Subban. Weber, fuck Weber. Il faut laisser les On vous laisse avec la signature. Ben merci beaucoup. Habs Fan TV. Bonne soirée.